Уонна түмүккэ спорт сонуна хайыһарга республика кубогын сэттис этаба Уус Алдан улууһун Тулуна бөһүөлэгэр ыытылынна. Кубок хайыһар спордун сайыннарыга улахан кылаатын киллэрбит Егор Габышев кананна. Күрэхтэһиигэ оҕолор уонна улахан дьон диэн саастарынан арааран барыта сүүстэн тахса киһи кытынна. Сиһилии улуустааҕы корреспондеммыт сюжетыгар. Оскуола оҕолоро ыччаттар улахан дьон диэн саастарынан арахсан, күрэхтэһээччилэр икки күн устата хайыһар үрдүттэн түспэккэ илин-кэлин түһүстүлэр. Манна улуус ааттаах-суоллаах хайыһардьыттара эдэриттэн эмэнигэр тиийэ күрэхтэстилэр. Тыһылга 8-9 этап оҥоробут. Бу иннинэ Чурапчыга Вячеслав Михайлович Тимофеев бирииһигэр, ол иннинэ Хатаска буолбута. Вот итинник тон бу хайыһары пропагандалыырга уонна миэстэтигэр хайыһар спорда сайдыытыгар оруол оонньоотун диэммит маннык оҥоробут. Географиятын кэҥэтэ сатыыбыт, бастатан туран иккиһинэн былаана дьону хаба сатыыбыт. Күрэхтэһээччилэр бастакы күҥҥэ көҥүл истиилинэн кылгас дистанцияҕа, онтон иккискэ эмиэ көҥүл истиилинэн маассабай стартка сырыстылар. Биллэн турар, күрэхтэһии оскуола оҕолоругар инники ыытыллар күрэхтэргэ тургутар, бэлэмниир сыаллаах. Маны улуус хайыһарга федерациятын чилиэнэ Зинаида Афанасьева бигэргэтэр. Улууска федерация именно биһиги сыаллаан-соруктаан оскуола оҕолоруттан күүскэ үлэлиэхпит диэн бу быйылгы үөрэх дьылыгар улуустааҕы үөрэх управлениетын линиятынан оҕолор күрэхтэһиилэр эмиэ муус устарга былааннанан турар. Ону кытта муус устар түөрт күнүгэр физкультура учууталларыгар семинар ыытыллар уонна мастер-класс. Сибиэһэй чэбдик сааскы салгыҥҥа ыытыллыбыт икки күннээх спорт түһүлгэтэ тустаахтарга ситиһиини хас биирдии көрөөччүгэ дуоһуйууну, сэргэхсийиини аҕалла. Ыалдьааччы буолунай элбэх, элбэх хамаанда кэлбит. Сүрдээх үчүгэйдик, кырыһыабайдык сүүрэллэр эбит, олох ымсыырдыбыт. Сүрдээх үчүгэйдик тэрээһиннээх, наһаа үчүгэй. Уонна буоллаҕына маннык күрэхтэһиилэр өссө буола турдунар. Уопсай уон дистанцияҕа ыытыллыбыт күрэхтэһии кыайыылаахтара призердара ааттаннылар. Онтон икки уһулуччу сыыдам, бастыҥ техникалаах кэскиллээх спортсменнарга Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет студеннарыгар Андрей Николаевка уонна Варвара Тикияноваҕа анал бириистэр туттарылыннылар. Ольга Шеплева, Иван Харлампьев, Владимир Копырин, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.